Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya structure part 27 ma saiyum de, endilla uggwá hotá no hoiya. Fonno bosór somot diyan hoçé dos. Endilla áñçibar somot diyan hoçé dos. Endilla hotá hoibar somot diyan hoçé dos. Endilla uggwá hotá no ho. Tóile aziya part 27 mazé structure ibáre saiyum. Tóile añára bec hotá no hoi, añára direct cúru gorí. Tóile structure óilde, where is your attention while plus verb ing. Where is your attention while plus verb ing óibo de. Tóile plus question mark. Tóile añára ibá loiyóre añára hoiggwá sentence ore saiyum. Tóile sai number 1 man óilde, where is your attention while reading? Foribar somot tor diyan hoçé? Foribar somot tor diyan hoçé? En uggwá no ho. Tóile, where is your attention while reading? Foribar somot tor diyan hoçé en hoddúa. Tóile number 2 mazé sai, where is your attention while studying? Study goribar somot tor diyan hoçé? Study goribar somot tor diyan hoçé? Where is your attention while studying? Tóile number 3 mazé sai, where is your attention while walking? Áñçibar somot tor diyan hoçé? Áñçibar somot tor diyan hoçé? Endilla áñçibar somot uza ekká diya, tóile endilla no ho na? Áñçibar somot tor diyan hoçé? Where is your attention while walking? Tóile number 4 mazé sai, where is your attention while eating? Háibar somot tor diyan hoçé? Salom fela dile endilla no hoiya. Tóile háibar somot tor diyan hoçé? Where is your attention while eating? Tóile number 5 mazé sai. Number 5 mazé óilde, where is your attention while talking? Hotá hoibar somot tor diyan hoçé? Hotá hoibar somot tor diyan hoçé? Where is your attention while talking? Tóile number 6 mazé sai, where is your attention while playing? Kélabar somot tor diyan hoçé? Kélabar somot tor diyan hoçé? Where is your attention while playing? Kélabar somot tor diyan hoçé en hoddúa. Tóile number 7 mazé sai. Number 7 mazé óilde, where is your attention while listening? Fúnibar somot tor diyan hoçé? Cúndor gorí mon, mani monzuk dina fúnon né. Tóile fúnibar somot tor diyan hoçé en hoilé, where is your attention while listening? Fúnibar somot tor diyan hoçé? Tóile number 8 mazé sai, where is your attention while saying? Hoibar somot tor diyan hoçé? Hoibar somot tor diyan hoçé? Where is your attention while saying? Tóile ebafe gorí onora hoiban. Tóile aziya structure honnán sai de, where is your attention while? Tóile mani óilde tor diyan hoçé? Zeéñtte, tóile zeéñtte en hoiyére, yáttun word tán zura diba deriya. Ze hono word dit fariba, tóile subject ó change gorit fariba.